Oras ne'e dadus COVID-19 hahú rejista hikas, maibé situasaun ne'e la impede atividade kampaña ho eleisaun. Difisil barak ne'ebé ita liu tiha ona maka grupu iha vasina dala rua. Agora balu tama tan ona be dala tolu. Ida-ne'e hanesan forma ida para be asegura ita halo, hanesan bele halo movimentu, hanesan aban-bainrua eleisaun karik. Mas se vasina la iha, ne'e la'ós fasil. Signifika ida-ne'e la impede ita-nia kampaña ho eleisaun? Agora be COVID atuál, sin, Omicron. Sin. Mana la iha tanba ninia intensidade ne'e, sorte ita iha ona vasina be dala rua. Ne'ebé hanesan kona ita mós ladún maka'as hanesan be Delta. Mas se hanesan foun-foun mak Omicron mosu mai iha ne'e mós da'et lalais i la hatene ninia be intensidade ho moras ne'e bele todan i bele mós ho